pang 100 pieces. Karuba, may nakuha na naman tayong ararawan, oh. Ito. Yummy. Takalin natin karuba kung ilang baso. Ito yung baso natin karuba, oh. Shot glass. Oh. Tudsidin pa natin. Yun, oh. May isa. Karuba, oh, isang baso na ito. Oh. Pang 100 pieces. Isa. Oh. Dalawa. Tatlo. Oh, karuba, oh. Arawan. Tatlo na. Apat. Apat kalahati siguro to. Nagka-down. Luto na natin.